Snăn Jrai Free. Snăn Jrai New Free, lŏm kơ jih jang ayŏng amai adơi. Guah tlam anai, lu pô nao sưn ngui, đa ră glai, ră ruai, tơlơi anai tơlơi adih, ƀiădah dua ayŏng adơi amai, čang hmâo tơlơi êmuh. Hlăm jih jang ayŏng amai adơi, drơi ksiêm dlăng YouTube anai. Pô nik ñu ti ala dăp ngư Tây Nguyên adih. Lu nao. Ñu pia hệ phái anai, hệ phái adih. Ƀu nao ôh hệ phái ñu pia tư gia. Nao hệ phái anai lu hệ phái. Hệ phái tình yêu mơ̆n anai. Hệ phái khai hoang mơ̆n anai. Lu yơh kơ biă anai. Snăn yơh, ƀiădah drơi nao tơlơi phái anai hĕ, phái adih hĕ. Ƀu ƀăng ôh. Drơi đaŏ hlăm lăm ai tiê drơi. Ƀu ƀăng ôh drơi đaŏ. Ñu pia anŭn drơi đaŏ anŭn, tơlơi kơ čang hmang. Tơlơi čang hmang yôm hĭn. Tơlơi đaŏ. Hŏ. Srăng lăng tơlơi khăp prŏng hĭn. Ƀiădah ñu mâo, Yuan pia lĩnh vực ñu mâo anŏ ñu mơ̆n. Kơ ƀuh tơlơi čang hmang, tơlơi đaŏ anai mâo laih. Ƀiădah tơlơi čang hmang. Drơi mâo tơlơi čang hmang. Ƀiădah ñu arăng laĭ tơlơi đaŏ, tơlơi čang hmang, tơlơi khăp prŏng. Djơ̆ laih. Ƀiădah anai tơlơi khăp đương nhiên lĕ mâo laih. Ƀiădah tơlơi đaŏ drơi mâo laih, ƀiădah tơlơi čang hmang mâo mâo. Snăn lu, ala dăp ngư Tây Nguyên drơi, ñu đaŏ ñu mâo čang hmang ôh. Ñu đaŏ ñu laĭ anŭn, čang kơ mơak. Čang kơ laih anŭn čang kơ anŭn ñu pia anŭn, đuaĭ tui đôč. Snăn anai tơlơi ñu čih hlăm hdruôm hră Rôm rĭm 10, êlan 17. Snăn tơlơi đaŏ biă hrê mơ̆ng tơlơi arăng hmư̆. Laih anŭn tơlơi arăng hmư̆ biă hrê mơ̆ng tơlơi pơtô tơlơi Krist. Snăn anai kâo êmuh, snăn ayŏng adơi Ma Jun. Kâo mĭn ta tui arăng anŭn. Tui Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Tui Hội Tình Yêu. Tui Hội Khai Hoang. Baptist anai adih. Ƀiădah tơlơi đaŏ anŭn sĭt hă, tơlơi đaŏ ñu mâo tổ chức. Ñu pia. Tơlơi đaŏ ñu mâo hệ thống. Tơlơi đaŏ ñu mâo tổng hội. Tui tui ñu anŭn, msĕ si rơmô anŭn, djă tơlơi tơlơi tui tui, tui tui tui, tui tơlơi đoh anŭn, đoh anŭn. Rơmô anŭn ñu mâo tơlơi rơngai mơ̆ Yuan mâo tự do, mâo tự do. Mâo tự do, arăng tlao hrĕng tum, arăng đoh nao tui nao anŭn yơh. Yơh mơ̆. Mâo tự do yơh mơ̆. Yơh. Snăn mơ̆. Tơlơi đaŏ drơi anŭn, đaŏ tư gia anŭn. Tơdah ih đaŏ anŭn, ih tui msĕ si kâo laĭ anŭn, msĕ rơmô tui čô anŭn. Čô kă rơ̆k krô ƀơ̆ng rơ̆k krô. Hă? Krô anŭn, ñu čô anŭn alah anŭn kă anŭn lui anŭn. Anŭn, snăn mơ̆. Ih tui Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, ih tui msĕ si hội mkăn mkăn anŭn. Yuan djă kŏ. Tơlơi ñu pơtô. Ñu pơtô tơlơi đaŏ ih. Tơlơi ñu pơtô. Ñu pơtô ih lăn mkăn. Ñu mâo blang ôh lăn mkăn kơ ih. Ñu mâo blang ôh tui si hdruôm hră Tơlơi Mmuñ Hđăp. Kơdrêč 118 êlan tŭm, êlan 22. Ñu laĭ snei. Boh tâo phŭn. Pô mă, pô thợ xây Yuan pia pô phung klea anŭn, ñu mă dưm hĕ kơdjeo. Ñu mă hĕ klŏ mtâo mkăn, ñu xây tơ anŭn, ñu klea tơ anŭn. Ih, kâo čang pơmĭn, kâo čang laĭ anŭn. Lŏn dăp ngư Tây Nguyên drơi, lŏn drơi. Kơnuk kơna anŭn ñu năm djai hĕ drơi. Nao pơrai hĕ drơi, tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Yôhan kơdrêč 10, êlan 10. Ñu čih snei. Yôhan kơdrêč 10, êlan 10. Mơnuih kơnĕ hrê kơnơ̆ng čang tlĕ, bi mdjai laih anŭn bi rai. Bi kâo hrê laih anŭn, kâo hrê laih čang kơ phung biăp dưi hmâo tơlơi hơdip laih anŭn tơlơi hơdip weh tlaih. Yuan anŭn kơnơ̆ng ñu brơi ih, msĕ si rơmô ñu đoh ih čem đôč wĭt sang. Bơ kơ pô mkăn mâo mâo ôh, snăn kâo laĭ. Tơdah ih nao tui Yuan, ih nao tui Yuan anŭn. Ñu tư tưởng Yuan anŭn, ñu tư tưởng Yuan mơ̆n. Ih čang brơi tơlơi ih mâo, tơlơi kơnuk kơna ñu thâo snăn anai, ñu tác động, tác động anai hĭn ñu tác động. Ñu brơi ih nao Hội Thánh Tin Lành Việt Nam anai, ñu brơi ih nao Hội Thánh Baptist, kơ dah thâo Hội Thánh anai msĕ si Hội Baptist anai hĭn anai, đăng ký laih, ñu mâo sĕ khuôn khổ laih, ñu mâo kơnuk kơna công nhận ñu laih. Ƀu mơ̆. Snăn yam nơ̆ng mta anŭn hơdră hlăm sang ƀĕ ƀing anŭn kơnuk kơna ñu mâo ñu pia anŭn, ƀing ñu pia anŭn, si, ƀing truyền giáo hă. Ban tôn giáo anŭn, ban tôn giáo anŭn. Anŭn ñu anŭn yơh, Ñu gĭt gai. Ih ƀuh snăn ƀuh. Ƀuh mơ̆. Ƀuh yơh. Tơ ƀôn ih dŭm čô, dŭm anai sang kơ ƀing, sĕ sĕ rơpia anai, tĭng kơ ƀôk anai. Kơ ƀuh treng kơ anŭn anai, ayŏng adơi ƀôn sang, tui ayŏng adơi kơ mơi mơ̆, ƀuh anai, tui ƀuh treng kơ hŏ. Kơ ƀuh tơlơi đaŏ lĕ đưm đă đah hlâo kơ hmâo tơlơi rơh lŏn ala anŭn, hmâo tơlơi đaŏ đăp, tơlơi đaŏ đăp anŭn hŏ. Tơlơi đaŏ đăp anŭn tơlơi, laih anŭn tơ̆ng anŭn kông yă, kông tơlơi anai kơ ƀuh. Tơ rai anai tơ̆ng truh rơnŭk anai anai yơh hŏ. Anai tơlơi 2018, 19 anai yơh, 20 anai yơh. Pơtreng kơ anŭn jing kơ ƀuh. Tơ anŭn baptit anŭn, than tuĭ anŭn mơ̆ lŏ lĕ anŭn, ƀu baptit dơ̆ng. Ƀu tình yêu dơ̆ng. Anai yơh kơ ƀuh lu yơh, tơlơi pơčeh tlao mơta, tơlơi anŭn, jơnum dơ̆ng kơ ƀuh. Tơlơi, tơlơi jơnum lĕ nao lĕ anai kơ mơi brơi lĕ anŭn mơi brơi. Ƀu ta mơ̆ng đưm đă đah hlâo kơ mơ̆ Yuan trŭn ta mơ̆ đaŏ đaŏ trŭn lĕ. Ƀu Yuan brơi lĕ ñu lĕ anai kơ ñu brơi. Hiam tơlơi đaŏ anai ñu brơi tơlơi đaŏ tơ ñu ngă sat lĕ. Ñu mĭn lĕ trŭn brơi ayŏng adơi lĕ dŏ sem mĭn lĕ trŭn ƀuh đah anŭn thâo anŭn. Tơlơi ayŏng adơi ta thâo anŭn. Ƀu lĕ ñu lĕ anai kơ brơi ƀu ih đuaĭ tui anŭn kơ jing đaŏ đuaĭ tui kơ anŭn. Ta đaŏ jing ta mơ̆ đaŏ ta anŭn. Kơ mơ̆ snei. Anŭn yơh, kơ ƀu mơ̆ snei ayŏng amai adơi. Kơ ƀu mơ̆. Kơ ƀu mơ̆, ƀơi Việt Nam dih. Ƀơi Thái Lan mơ̆n anai ñu, Mi mơ̆n anai ñu mơ̆n. Yơh lah, Thái Lan ăt msĕ mơ̆n dah. Anŭn yơh snei. Msĕ si kâo. Nao ti hội msĕ si rơpia anŭn hội, Phúc Âm. Phúc Âm, mơ̆ dah hội, Baptist, mơ̆ dah hội anŭn, Tình Yêu, mơ̆ dah hội Cải Hoang, kâo tui Yuan kâo. Kâo tui Yuan mục sư kâo Yuan. Yuan Cộng sản Việt Nam yơh. Ƀiădah anŭn, kâo čăk ba ih nao tui kâo, ih nao mơ̆n. Truh dih anŭn ƀing mục sư các ban ngành hội thánh ñu thâo krăl kâo, pơč ih thâo krăl. Anŭn yơh, thâo ta. Anŭn mơ̆ mơnuih ñu lĕ, mơnuih lĕ snei, mơnuih lĕ, mơnuih đe Jrai, đe Jrai ta lĕ anai. Ai ñu, hui ôh. Mơnuih ƀu thâo krăl tŭ, Aê Diê thâo krăl ta. Nhưng mà, djơ̆ leh. Ƀiădah mơnuih ƀu thâo krăl tơnap Aê Diê jing ai mang. Yơh mơ̆, tal sa. Pi tal dua. Djơ̆ tơlơi đaŏ ta nao ti Tổng hội. Djơ̆ tơlơi đaŏ ta nao Sài Gòn, djơ̆ tơlơi đaŏ ta nao ti Hoa. Hăng kơ mơ̆ tơlơi đaŏ hă? Djơ̆ tơlơi đaŏ ta nao ti Nha Trang mơ̆, tơlơi đaŏ ta mơ̆ mơ̆ng phŭn yơh. Yơh mơ̆. Srăng kâo blŭ mbĭt hăm, Yuan mơ̆ng dŏ čar Mi ti ñu hưp ñu mtlĕ tơlơi đaŏ. Ñu mtlĕ tơlơi đaŏ yơh ta, ñu mtlĕ pia anŭn, Yuan pia thông công ƀu yum anai dih anŭn. Anŭn thông công yơh ră tlĕ, ñu pia mơ̆ng anai dih yơh. Ñu kơ ñu ngă, hiam rĕč ñu lĕ ñu hiul ka sem lĕ anŭn, hiul ka. Kơ lĕ kơ hiul. Kơ lĕ tơlơi đaŏ kơ ih mĭn ih mơ̆ tơlơi đaŏ mơ̆ng ih hă, tơlơi đaŏ kơ mơ̆ng mơ̆ mơ̆ng Việt Nam yơh. Kâo thiếu anai kơnơ̆ng kâo thiếu vật chất đôč. Kâo čang juăt ih. Kơ mă thuộc linh Yuan pia lĕ kâo mơ̆ yơh. Tơlơi đaŏ kâo mơ̆ yơh. Ƀiădah kâo thiếu anai kơ vật chất. Kâo thiếu anai hĭ anai prăk sang. Braih ƀơ̆ng, sum ao čŭt. Kâo thiếu anai anŭn, msĕ si ka mơ̆ pô ñăn ôh kâo. Ih mơ̆ ăn ñăn mơ̆ dih ih rô kâo wĕ, čang brơi mtlaih kâo nao tơ dih. Hăng kâo tŭ. Lĕ kơ ñu tơlơi đaŏ kơdơ̆ng anŭn kâo ƀu chấp nhận ôh. Ih chấp nhận mơ̆? Ñu kơ thâo chấp nhận. Kâo lĕ đaŏ ta mơ̆ng Việt Nam. Ta mơ̆ leo trŭn lĕ. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo ka ƀuh Yuan mơ̆ tơlơi đaŏ kơ ƀuh. Tơ anŭn rai anai truh ƀơi tơlơi 2001, 2003, tơ năm sáu, bảy, tám anai kah. Ñu pơmơ̆ mčeh mă mơ̆ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ čreh ƀe ta đaŏ mơ̆ng đưm đă đah hlâo lĕ Yuan lĕ čô pih sang jơnum tơlơi sang kông pô. Pơmčah pih ƀơi met wa ta ƀôn lu ană plơi pla ƀôn sang ta jơnum đưm đă đah hlâo. Anai anŭn Tui kâo hmư̆ anai ayŏng adơi ƀôn sang, kâo hmư̆ tơ̆ng anai kâo sa ayŏng ñu lĕ. Ñu lĕ lŏ Khua Yang Yêsu trŭn anai ñu lĕ Krist Yang trŭn anai lŏ. Krist Yang anŭn Krist ƀing ƀlŏr, Krist ƀlŏr, tơlơi đaŏ mrâo, tơlơi đaŏ mčeh mă. Tui tui anŭn kâo ƀuh kâo dŏ mĭn kơsem. Anŭn kâo ƀuh yơh. Anŭn yơh kâo ƀuh. Ƀơi lŏn, trong lŏn ala dih anŭn. Lăm tơlơi lĕ đaŏ lĕ anai lĕ anŭn, anŭn ñu lĕ lŏn prŏng, tơlơi răm rai či truh. Lu Krist Yang trŭn hĭ plư plač ayŏng adơi ƀôn sang nao anai nao anŭn nao dih. Tơlơi anŭn ta yua ta ƀuh lĕ ta đưm đă ta mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ ta thâo ta ƀuh. Tơl ñu lĕ lu pô kâo eo samơ̆ ƀĕ mơ̆ pô kâo mơ̆ krep kâo. Ƀĕ yua ƀĕ mơ̆. Ơ, ƀuh ƀiă anŭn nao lŏn ñu lŏn prŏng. Kâo ƀuh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Asa hlăm tơm hră ñu čih ană ñu hlăm Yakơ ană ñu. Asa čô mơnuih anŭn nao ti kơpul lu mơ̆ng klâo čô pơdlông. Anŭn yơh kơ kơƀah sem ao, kơƀah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, kơ nao yơh. Anŭn truh tơ anŭn ƀing mơnuih lu tơ mơ̆ng klâo čô pơdlông lĕ anŭn. Ñu laĭ anai ñu laĭ. Wĭt hiam hŏ. Ñu laĭ huă trơi, wĭt mơdao hŏ. Ƀiădah mơ̆ brơi ôh mơnơ̆ng kơ gơ̆, mơak mơ̆ hă. Mơnuih anŭn ñu mơak mơ̆n hă? Ñu pĭt, ñu ĭt ngê mơ̆n hă? Ĭt mơta mơ̆ mơ̆? Ƀu hmâo ta. Anai thâo mơak. Anai thâo. Snăn ƀu thâo mơ̆ wơ̆t tơlơi truh ƀu sang ƀu thâo pĭt lah, tơklông tơklông năm ƀai. Snăn anai kơ ƀuh lăm hdruôm hră Malaki kơdrêč 2 êlan 10. Lăm hdruôm hră ñu laĭ jih jang ƀing ta samơ̆ đôč. Ƀiădah anŭn kâo pơmĭn anŭn ƀing mục sư, giáo sư, tiến sĩ anai dih anŭn, ih laĭ wơ̆t, nói về vật chất anŭn, ih laĭ kơ vật chất Yuan pia prăk piăng. Ih kơƀah ih ruh kơ kâo. Ñu čăp phŭt ih, ih mơ̆ lừa dối đôč. Plư đôč, arăng plư ta đôč. Tơlơi ih mĭn, ih đaŏ jăn ih, khul jăn ih. Ih đaŏ anŭn nă. Yuan lĕ đaŏ. Anăk đe lĕ đaŏ. Đaŏ có nghĩa là gưt. Đaŏ có nghĩa là tin. Yơh mơ̆. Anŭn anai brơi mơ̆n dih, ƀing hmei ƀing tăng ƀiă kơ tơlơi. Yuan lĕ đức tin. Tơlơi đaŏ anŭn mơ̆ng, tơlơi đaŏ mơ̆ng Khua Yang Yêsu, ta tin Khua Yêsu. Ta đaŏ mơ̆ng Khua Yang Yêsu dih. Djŏ tơlơi đaŏ anŭn tin mơ̆ng ta ôh msĕ si kâo kơñăm êlan, êlan anai yơh. Kâo srăng nao ƀuh yơh ană kơyâo dih. Kâo tin chắc rằng như vậy. Đó là đức tin mơ̆ng Khua Yang Yêsu, đức tin mơ̆ng mơnuih dih. Ƀiădah anŭn mơ̆ng mơdăm mơnuih lĕ ƀu djŏ ôh, mơ̆ng kâo. Snăn mơ̆. Drơi đaŏ, drơi gưt. Đa lĕ mơ̆ng anŏ Êli dih, đa mơ̆ng anŏ Yang Bơngăt Hiam dih. Đưm đă ră hlâo dih tơ kơ ƀuh kơ mĭn. Kơ đưm hlâo kơ ƀuh lĕ Ơi Adai hưn jing. Anai ta mơ̆ tơlơi đaŏ lĕ ta tŭ mĭn čang kơ rôm ñu pô dơ̆ng ñu lĕ. Kâo lăng hling, kâo lăng. Snăn tơlơi anai kâo čang pơblang hơđah kơ ayŏng adơi anŭn. Drơi đaŏ, đaŏ kơ Ơi Adai. Lĕ drơi hmư̆, hmư̆ asăp mơnuih. Snăn anai hdruôm hră sa ñu laĭ anŭn, Yôhan kơdrêč 10 êlan 1. 14, êlan 1. Ai tiê dih ih đăm rŭng răng ôh, đaŏ kơ Ơi Adai lĕ đaŏ kơ kâo msĕ mơ̆n. Yuan laĭ lòng các ngươi chớ hề bối rối, hãy tin Đức Chúa Trời cùng hãy tin ta nữa. Khua Yang Yêsu laĭ anŭn. Ƀiădah anŭn ta ngược với lại, ta là ai? Hlơi pô kâo. Anai hĭn drơi ƀuh anŭn msĕ si drơi ƀuh tơnap anai srăng hmâo tơlơi ur driâo sa blư̆ lŏ mlan tơpăn. Brô anai ñu hrơi 20, 24 tơm anai. Ƀiădah tơlơi kơpul kâo ka laĭ ôh. Ƀiădah drơi ƀuh tui si ayŏng anai adơi dih laĭ anŭn. Hành động. Khĕp dŏ ƀơ̆ng đôč, ƀu nao ôh anŭn. Drơi đaŏ ñu, drơi gưt ñu, drơi tŭ asăp ñu, mơ̆ mơ̆ djai drơi đôč. Tơlơi snăn mơ̆ tơlơi drơi đaŏ, drơi ala dăp ngư Tây Nguyên dih wơ̆t tơr Mi. Msĕ mơ̆. Drơi đaŏ kơ ñu anŭn. Tui hlơi hĕ phă ñu, tui hlơi ñu. Ñu pơtô tơlơi đaŏ tơ ih, pơtô nao, pơtô nao, ñu pơtô tơlơi anai, pơtô tơlơi dih. Ƀiădah jih jang tơlơi ih. Ih đaŏ anŭn jing đaŏ hai mang đôč. Kâo tui hlơi kâo tốt nhất tơlơi đaŏ kâo anŭn hăng kâo hăng Yêsu. Laih hăng kâo hlăm hră Bruă Ƀing Kơna kơdrêč 5 êlan 28 ñu laĭ. Phi-e-rơ dŏ dơ̆ng ti phung khua ngă yang pha prăk kơđi. Jăk hĭn mơi hmư̆ asăp Ơi Adai mơ̆, hmư̆ asăp ih. Có nghĩa là jăk hĭn mơi hmư̆, kâo tui hlơi kâo jăk kâo hmư̆ asăp anăk đe kâo msĕ si drơi ƀu mĭn msĕ si Y Duen mơ̆n. Y Duen ñu pơ̆ ñu hiăp ñu ngă. Ƀiădah pô mkăn hiăp ƀu ngă ôh, anŭn hmư̆ mă asăp ñu. Laih anŭn, ih hmư̆ asăp kơnuk kơna, anŭn ñu jing ang djai đôč. Kơnuk kơna ñu pơrai ta, pơdjai ta, krư̆ ta. Anŭn anai ta thâo mơ̆n. Lĕ tơ mơ̆ kơnuk kơna pô čăm piêng krư̆ kơdăl ta, anai ta thâo đuaĭ. Thâo duah. Pô ta duah anai ngă lĕ, duah met wa khŏm tuan ta thâo bruă ti anŭn lĕ. Thâo nao djru ti anŭn lĕ. Thâo nao kơƀah ti anŭn. Pô ayŏng adơi ta lĕ lu lĕ mơdŏ kơ ră hĕ, ngă, ƀu ngă ôh. Anai thâo mơ̆ ñu lĕ. Kơčeng kơ mơni kơ ñu, anai thâo mơni kơ ñu. Yua tăm brơi tăm tih. Mơ̆n ayŏng adơi ta mơ̆ng ană čư̆ trôn tơ. Yua 6000 prăk. 6000, 7000, tiăm ƀu hmâo ôh sa mta kơ ayŏng adơi ƀơi lŏn ala tơnap arăng. Pô ayŏng adơi hrăm mơnâo anai ngă lĕ, 4000 mơ̆ prăk. Samơ̆ hrup Khua Yang Yêsu ta ƀuh tơlơi đaŏ ñu lĕ anai. Đưm hlâo Yang Yêsu ñu lĕ yơr đĭ lĕ, ñu lĕ mơ̆n sang tŭk trôn har mơ̆n ƀơ̆ng huă ôh. Dua drơi kăn hơp dua boh ƀañ mi. Ñu plĕ trôn lĕ, tlar ñu lĕ ñu jŏng lĕ eo lĕ kơ ama ñu lĕ. Tlar kơ anŏ ƀơ̆ng huă ƀañ mi brơi ơi. Lĕ ăt msĕ mơ̆n. Kơ ƀu djă 4000 mơ̆n kơ hrơi mơnai tơm kơ tlar brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang kơ wih ƀiă. Pô lĕ pô djă 6000, 7000 anai ngă lĕ. Mă hĭ čom anai. Brơi kơ anai anŭn đuaĭ wĭt dih ană čư̆ lĕ anŭn lah. Mơ̆ yơh, anăn ñu, Khiêm. Tơpul mă čel anŭn mơ̆ng ană čư̆ anŭn. Ƀuh tui lĕ pơtrŭn hĭ kơ ană plơi pla ƀôn sang. Lĕ anŭn mă rup čŏp kuang anai kơ, kơ hĭ kâo kơ. Anŭn. Kâo kơ hmâo rup đàng hoàng. Tơlơi anŭn anai mơ̆. Snăn, tơlơi anai drơi dŏ kơsem lăng lŏ. Kơ yua dah anŭn ƀu djơ̆ yơh, tơlơi dah, tơdah ih laĭ snăn ƀu djơ̆ yơh, prăk mă. Snăn drơi ƀuh kâo laĭ mơ̆ kơ anai. Mă 6000, djă prăk đôla, hrơi tơ anai ƀu hmâo hruh hra, hruh ƀơ̆ng ngŏk ôh. Pơm sĕ si mă lăn hrơi anŭn, prăk ñu ôh sĕ lĕ, ƀĕ prăk dêh dâo gơ̆, laih anŭn, luč mông, mông hrơi gơ̆, ƀĕ prăk anŭn phung lăm tơkrih, brơi. 4000 đôč, ƀiădah hrơi truh tơ anai sĕ ngă. Ha, boh sang kơsăk, boh sang kơsăk. Boh sang gia đình boh phŏng. Tlâo pă čô. Mơdah độc thân 5 ký, 6 ký. Snăn jih jang bruă anŭn drơi ƀuh mă bruă djŏ. Snăn drơi kơsem lăng drơi lŏ. Ƀu met wa ta ngă bruă pơ anăp tơ ăt msĕ mơ̆. Pô kơ nao ta ƀuh ta mơni, ƀu anŭn lĕ. Ƀu pô nao anŭn pô anŭn soh anŭn hĭ ta thâo. Anŭn yơh, tơlơi anŭn jing soh yơh. Soh yơh, tơlơi soh ta mơ̆ mơni mơ̆ mơ̆ dŏ jak ôh soh yơh, Rôm 3 lăn 13 čih jang anŭn soh ta ai, tơl mơ̆ tơlơi kơ ai dih ôh. Ƀiădah anŭn drơi brơi hmâo tơlơi soh tui si ñu čih lăm Êsai kơdrêč 1 lăn 8 anŭn ñu. Laih anŭn Yôhan, 1 Yôhan kơdrêč 4, kơdrêč 1 lăn 1 lăn 8 anai lĕ anŭn. Snăn jih jang bruă anŭn ƀuh laih, anai tơnap anai, čang brơi mơi čŭk, ăč mơi kơ ayŏng adơi drơi dŏ thăm čar Mi dih, čang mơ̆ ai tiê, čang hội anai kơ hội dih, tŭ đăk đei kơ drơi čuă mơi tơ anai, laih anŭn mơ̆ kơ ƀing nah kơ lĕ mơ̆ prăk piăng anai dih, ruh mơi, čang mơ̆ ruh ngŏk hra. Snăn mông čih laih, kâo jao lĕ anŭn kâo khăp jih jang ayŏng amai adơi ta, lăk đei kơ ta dŏ pơ dih. Snăn kâo bơni lač jăk lu.